Pŏng niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hơbô eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, mơguah lơ 19, blan 3, thŭn 2022. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa, mông anai gơmơi hmâo tơlơi phrâo kiăng pơdŏng đĭ hiăp laih truh đih anŏ ană Dêga djăp djang kơ ƀing ta. Ơ met wa, mông anai ƀing ih hiam drơi mơ̆ hă? Kơkuh kơ abih bang ƀing ih, mông anai mơguah jing hrơi seng breng. Mông anai kâo kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi hiăp kâo đơ đam đih anŏ kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hơbô eng, biă dah anŭn, kâo kiăng hiăp pơdŏng đĭ mông anai lĕ, tơlơi kơnăl kơ ană Phunro. Anŭn yơh Phunro, ơ met wa ayŏng adơi, lu tơlơi ană mơnuih ta ñu ka ƀu thâo hluh, đơđa ƀing ka hmâo đaŏ, đơđa đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Ñu săl kơ ƀing tơlơi đaŏ ƀing ta Tin Lành, Hội Thánh Tin Lành Dêga. Ñu laĭ tơlơi đaŏ, đaŏ Phunro, ñu laĭ tơlơi đaŏ, đaŏ Dêga, lĕ jing ñu kiaŏ tui Phunro, laih pơdjai mơnuih, laih anŭn, ngă ƀrưh, ngă mưč, samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n, tơlơi pơmĭn kơ ƀing ih, jing ñu tơlơi soh, laih tơlơi pơmĭn ƀing ih, tơlơi ƀu djơ̆ geh găl ơ met wa ah. Yua hơget lĕ, Phunro, mơ̆ng đưm đă ră hlâo lĕ, ơi adon, yă adon kơ ƀing ta lĕ kiăng hơkrŭ lŏn ala kơ ta pô, anih hmua kơ ta pô, ia kơ ta pô, laih sang kơ ta pô, laih lŏn čar tơpơngư lăm čar Việt Nam kơ ta pô. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, hlăk kâo dŏ pơ čar Việt Nam dih, lu mơnuih laĭ kơ kâo, laih tui anai, ñu laĭ, ơ sang ƀing ih đaŏ Dêga, ơ sang ƀing ih kiaŏ tui Phunro. Laih gơmơi ƀu kiăng nao ngui ôh yua hơget, gơmơi huĭ công an nao mă, gơmơi huĭ công an nao taih, gơmơi huĭ công an nao điều tra kơ ƀing ih. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih thâo krăn, ană Jrai ƀai kơ ta, mơ̆ng pă ta rai. Ană ƀing cách mạng Việt Minh mơ̆ng pă ñu rai. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, brơi ih thâo kơnăl. Yuan Cộng sản ñu hmâo rai mơ̆ng čar tơpơngư pơ Tây Nguyên ta ôh, ñu rai mơ̆ng čar Hà Nội kơ ƀing ñu. Laih tui anŭn ñu blah nao kơ anih anŏ lŏn Jrai kơ ƀing ta. Laih sua mă, laih anŭn anih hmua lŏn Jrai ta pô. Đưm đă ră hlâo dih, ơ met wa ayŏng adơi, ƀing ih thâo laih kơ lĕ, ană lŏn pơ čar Tây Nguyên ta dih, hlơi djă akŏ kơ ƀing ta? Djơ̆ mơ̆, ƀing ih laĭ Phunro hlâo? Ƀu hmâo ôh met wa ayŏng adơi. Pơtao ta hlâo anŭn met wa ayŏng adơi. Pơtao ta ih thâo mơ̆n, mông anai kâo kah klaih čun brơi. Tơdah ƀing ih ka ƀu thâo ôh, ƀing ih ƀuh laih pơtao Jơlơi. Pơtao Jơlơi, pơtao Añot, pơtao Êtu, biă dah anŭn abih bang lu pơtao. Yua dah mông anai kâo kah klaih čun mơneč, sa hrơi kâo či ră ruai brơi tơlơi pơtao. Tui anŭn mơ̆n, mông anŭn, ih ƀuh laih, lĕ ƀing Jrai ta hmư̆ ư ană đưm đă ră hlâo lĕ. Pơtao lĕ, ƀing ih hmư̆ ư, pơtao Êtu, mơ̆ yơh. Pơtao Êtu mông anŭn hơget lĕ? Ñu hmâo puh kiaŏ đuaĭ, Prăng ñu ăt kơdŏng mơ̆. Kiăng wai lăng lŏn ta pô. Laih anŭn Mi ñu ăt laĭ pơthâo mơ̆. Biă dah rơnŭk Prăng kơ ñu hmâo pơthi. Laih anŭn pơtao Êtu hmâo pơthi. Laih hăng khua Prăng. Anŭn yơh tơl ñu, Prăng kiăng ñu ngă pơnŭ dŏng đĭ, laih anŭn gô nao kơ dih ia lăm tring Kon Tum anŭn. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, biă dah anŭn Êtu phai yang ñu ăt tơbiă đuaĭ mơ̆n pơnŭ anŭn. Ih ƀuh mơ̆? Wơ̆t hăng tui anŭn mơ̆n, biă dah khua Prăng ñu kiăng tŏng ia hăng rô. Samơ̆ Êtu ăt tui tŏng ia, laih anŭn ba nao truh pơ sang mơ̆n. Tui anŭn met wa ayŏng adơi. Rô, Êtu tui tŏng ia, samơ̆ hiư̆m pă lĕ, tơlơi hleng hlang mơ̆ hă? Rô tơdah tui ta bình thường lĕ, ih pioh ia, ia ƀlĕ, samơ̆ Êtu tui ngă yua kơ yang tŏ tŏng hơbĭt kơ ñu. Tui anŭn hăng tơlơi mơyang Ơi Adai, biă dah hăng tơlơi mơyang đưm đă ơi yă ta hlâo dih. Ơi Adai biă dah dŏ dŏng brơi tơlơi tui kơ ƀing ta. Samơ̆ mông anŭn mơ̆n, mơ̆ng mông tŏ anŭn, jing ñu lu pơtao, biă dah mơ̆ng ơi yă ta, jing ñu truh ră anai. Ta dŏ hmâo mơ̆n pơtao. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kơnang kiăng ƀing ih kơnăl. Samơ̆ tŏ tui rơnŭk, biă dah rơnŭk Phunro. Rơnŭk Phunro anŭn lĕ, jing ñu Y Bham Ênuôl, gah ngơ ană đưm dih, đưm đă dih, jing ñu gơ̆ gah Rơđê. Biă dah anŭn gơ̆ mă bruă kiăng tơgŭ đĭ, laih puh kiaŏ đuaĭ Yuan. Samơ̆ yua hơget lĕ? Yua kơ đih anŏ tơm ngư lăm čar Tây Nguyên ta. Kon Tum anai, Dak Lak anai, Dak Nông anai, Lâm Đồng anai, anŭn lĕ đih anŏ kơ ană ƀôn sang ta, ană Jrai ƀai ta, ană Đê ta, biă dah ană Bơnông, ană Kơho, ană Sơdang, ană Stiêng. Laih anŭn wơ̆t hăng tơpul ania pơkŏn. Tui anŭn mơ̆n, biă dah anŭn gơ̆ kiăng kơ dŏng anih anŏ ta pô, lŏn ala ta pô. Tui anŭn mơ̆n gơ̆ tơgŭ jing anăn Prăng iâu ta anŭn lĕ jing FULRO. Tui anŭn FULRO anŭn lĕ jing ñu mơnuih ană plơi pla kơdŏng glaĭ kiăng hmâo tơlơi hơdip tơm tơ̆ tơm kơnar. Laih ƀu kiăng tơlơi hơdip laih Yuan ngă tŭ juă ôh, Yuan ngă sat kơ ƀing ta ôh. Tui anŭn mơ̆n, mơ̆ng mông anŭn jing ñu ƀing ta hlăk rơnŭk đưm lĕ hmâo tơlơi blah ngă. Laih anŭn, tơlơi blah ngă anŭn jing ñu ƀing ta hmâo ƀu anăm ôh. Yua kơ ƀing Jrai laih hăng Yuan jing ngă bruă jing sa. Laih anŭn ƀing kơnuk kơna Việt Minh ñu lợi dụng Jrai ta, laih anŭn kiăng pơdjai dŏ Jrai ta. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi. Mơ̆ng pơblah đưm đă ră hlâo, FULRO ƀu djơ̆ sat ôh. FULRO jing sa mơnuih hiam. FULRO jing sa mơnuih klă. FULRO jing sa čô mơnuih ba jơlan rơđah kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ih thâo hluh FULRO mơ̆ng pă ñu rai, tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ih kơnăl. Anăm ƀing ih huĭ ôh, FULRO ƀu hmâo sat ôh. Samơ̆ hlơi sat mơ̆ng anai? Kâo brơi ƀing ih kơnăl. Yuan Cộng sản Việt Minh. Tui anŭn mơ̆n, lu mơnuih lĕ Yuan Cộng sản Việt Minh, lu laih anŭn mơak, laih anŭn hiam. Djơ̆ yơh, yua kơ ih dŏ lăm kai tơngan Cộng sản Việt Nam. Tui anŭn mơ̆n ƀing ih huĭ hyưt hă, biă dah anŭn ƀing ih kiăng prăk kăk. Laih tui anŭn mơ̆n ƀing ih kiăng prăk kăk, tui anŭn mơ̆n ƀing ih mă bruă kơ ñu, laih ƀing ñu laĭ kơ hơget ƀing ih tui. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai kâo pơdŏng hiăp, kâo či laĭ gah kơnăl FULRO đôč, samơ̆ bruă Đêga kâo aka ƀu laĭ ôh. Tui anŭn mơ̆n, mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih thâo hluh, tơdah ƀing ih laĭ FULRO sat. Samơ̆ FULRO ƀu hmâo sat ôh. FULRO đưm đă ră hlâo adih, ñu dŏ lăm anih anŏ čar ta. Yua ta kiăng git gai kơ ta pô. Yua ta kiăng hmâo tơlơi dưi kơ ta pô. Yua hơget tui anŭn, tơdah Yuan ñu mŭt lăm dŏ lăm čar Việt Nam tơpơngư ƀing ta. Čar ta pô, ta git gai. Čar ta pô, ta djă akŏ. Čar ta pô, ta wai lăng lŏn čar ta pô. Kyâo pơtâo ta, biă dah lŏn ia ta, biă dah anih hmua lŏn đang ta, kơ ta pô git gai. Biă dah ñu mŭt lăm ƀơi anŭn, ñu khŏm tui luật kơ ƀing ta. Tui anŭn ơ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ lu mơnuih Jrai ta aka ƀu thâo hluh, laĭ FULRO sat, laĭ FULRO ƀrưh, laĭ FULRO mưč. Samơ̆ kâo tơña glaĭ kơ ƀing abih bang ƀing met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta. FULRO hơget ñu jing? Djơ̆ mơ̆ ñu nao blah pơ čar Việt Minh hlâo? Djơ̆ mơ̆ ñu nao blah kơ kơnuk kơna Kur? Biă dah djơ̆ mơ̆ ñu nao ngă sat kơ ƀing mơnuih Thái? Biă dah djơ̆ mơ̆ ñu nao blah pơ čar Mi? Djơ̆ mơ̆ ñu blah pơ Trung Quốc? Biă dah ƀu djơ̆ mơ̆ ñu nao blah pơ čar Lao? Ƀu hmâo ôh met wa ayŏng adơi. FULRO ƀu hmâo ƀrưh mưč tui ƀing ih laĭ ôh. FULRO lĕ jing sa tơlơi djơ̆, FULRO lĕ jing sa tơlơi hiam. Tui anŭn mơ̆n, Yuan pơdjai ƀing FULRO gơ̆, Yuan pơdjai ƀing ană Jrai ta gơ̆. Tui anŭn lĕ, FULRO anŭn lĕ jing ñu FULRO ƀu thâo hă. FULRO Montagnard. Laih Đêga anai, FULRO Montagnard anai. Laih FULRO Chăm. Djơ̆ mơ̆ hă. Laih anŭn FULRO Khmer. Tui anŭn mơ̆n, met wa ayŏng adơi, FULRO Chăm, biă dah ñu hơkrŭ, ăt kiăng kơdŏng glaĭ Yuan mơ̆n. Yua dah lŏn čar kơ ñu pô. Đưm đă ră hlâo adih ñu lir bit hrŏm ƀing ta. Yua ta, yua ñu kiăng kơdŏng đĭ hăng tơlơi phiăn, laih tơlơi geh găl ană mơnuih, laih anŭn kiăng ƀu brơi Yuan git gai ôh. Laih tŏ tui FULRO ƀing FULRO Montagnard ƀing ta anŭn jing ñu Kơho anai, Sêdang anai, biă dah Bana anai, biă dah Jrai anai, Êđê anai. Kiăng pơblah đĭ, laih kơdŏng glaĭ, kiăng mă glaĭ tơlơi dưi git gai kơ ƀing ta. Tŏ tui dơ̆ng Khmer. Tui anŭn mơ̆n Khmer ƀing ih ƀuh laih lăm čar Campuchia mông anai. Biă dah Hun Sen hăng Sam Rainsy, ñu lĕ ñu phara đảng anai. Biă dah tui anŭn mơ̆n, ñu hơčô lĕ ngă sat, hơčô lĕ ngă hiam. Samơ̆ đưm đă ră hlâo ƀing ta anŭn mơ̆n, ƀing Yuan pơdjai ta, ƀing Yuan Việt Minh, ƀing Yuan Cộng sản pơdjai ta. Ơ met wa ayŏng adơi. Brơi thâo hluh, anăm ƀing ih mĭn ngê ngô lĕ FULRO sat. Biă dah anăm ƀing ih ngĭ mĭn lĕ tơlơi đaŏ, biă dah lĕ kiaŏ tui tơpul Đêga lĕ kơ đaŏ FULRO. Laih đaŏ Đêga, laih kiaŏ tui Mi pơ Mi, laih kiaŏ tui pơ Prăng, lĕ phản động, lĕ nă gây rối, gây chính sách mất đoàn kết dân tộc. Ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Ƀing ih soh, ƀing ih ƀu thâo hluh. FULRO, FULRO ƀu djơ̆ sat ôh. FULRO jing sa čô mơnuih hiam. Laih ñu kơdơ̆ng tơlơi kơtư̆ juă. Ih ƀuh mơ̆ ƀing mông anai, ơ met wa ayŏng adơi. Lu anih hmua lŏn đang ta pơ Việt Nam tih. Ta ƀu hmâo lu ôh lŏn. Yua kơ lĕ, ta pô, lŏn ta pô, lŏn ia ta pô, samơ̆ ta hmâo git gai lŏn čar ta pô. Samơ̆ brơi ƀing Yuan, kơnuk kơna Yuan, klin, tui gŭ gai. Samơ̆ hiư̆m pă ƀing ih ƀuh. Cộng sản sat biă mă, tui anŭn mơ̆n mông anai kâo pơtă brơi kơ ƀing ih. Ƀiădah FULRO ñu ƀu hmâo sat ôh, FULRO ñu hiam. Yua ñu kiăng kơdơ̆ng glaĭ, kiăng hơduah mă glaĭ tơlơi dưi ană mơnuih, kiăng tơlơi hơdip tơm dơ̆ tơm kơnar. Tui anŭn mơ̆n tơdah ƀing ih thâo hluh kơ bruă FULRO ñu ngă. Tui anŭn mơ̆n brơi ƀing ih anăm laĭ ôh FULRO gơ̆ sat, anăm laĭ ôh FULRO gơ̆ phản động, anăm laĭ ôh FULRO gơ̆ mơnuih pơrai lŏn čar, anăm laĭ ôh FULRO lĕ kiaŏ tui ƀing cách mạng laĭ kơ mơi mơnuih sat. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, tơdah ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi pơhiăp anai, anŭn kâo rơkâo kơ ih pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp kâo abih bang, đơ anăm đih anŏk, laih anŭn kiăng pơtưn đĭ dơ̆ng, laih anăm mĭn ôh FULRO sat. Anŭn kâo ƀu hmâo hơget ôh, tơdah ƀing ih lăng video anai, mơak kiăng tĕ kiaŏ tui dơ̆ng, laih anŭn kiăng hmư̆ tơlơi pơđŏm phrâo kơ kâo pơhiăp, tui anŭn mơ̆n ƀing ih đăng ký kênh, laih anŭn pha nao, pha, laih anŭn dơ̆ng comment, comment anŭn lĕ ih čih mơ̆ng anai.